pasa más. Alguien que me acompañe para cagar. No, pues yo no te estoy Yo me voy a meterme por la yo tampoco, yo estaba dentro. Chicas, sonrían. ¡Sonrían! Estrella. Yo lo dejé. Chicas, sonrían. Para el canal 2. No está tomando, está escondiendo. grabando. Vamos a cantar, ¿ya? A ver, Todos, ya. En el arca de Noé, todos cantan, todos cantan. El arca de Noé, todos cantan, yo también. Queremos oír como canta la hermana Natalie. Queremos oír. Natalie canta así, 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 así. Todos cantamos, ¿ah? Ya, a ver, Natalie, ¿qué canción vas a cantar? mejor llévate. Ay, nomás, yo lo había puesto. Estamos prendiendo la fogata. A ver. Pero nos falta algunas cositas que se olvidaron de traer el ron. Ya, cantemos. No, normal, si no me taparía todo mi cuerpo. ¿Qué canción? Manda Ya, Tisa. Manda fuego, Señor, y bautízanos con tu poder. Manda fuego, Señor, manda fuego, Señor. Canta, Jocelyn. Bautízanos con tu poder. Señor, préndelo, por favor. A ver. Bautízanos, Señor, bautízanos con tu poder. Hola. En el arca de Noé, todos cantan, todos cantan. Arca de Noé, todos cantan, yo también. Queremos oír como canta la hermana Estrella. Queremos oír. Estrella canta así, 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 así. Canta, canta, Estrella. Los árboles se mueven. ¿Qué? Los árboles se mueven. ¿Los árboles se mueven? Esta alegría ya. Esta alegría. La alegría nos va a salir. No, otra persona, hermana, ya no sé. Cualquier canción que sepas. Roxana, ¿no tienes alcohol?